Okay, we are back live. Everything should be working now again properly, unless I press something by accident. So, we are back to practicing our stepping movement. The goal for today is full screen and scene 1. The goal of today's stream is to practice movement forwards and sideways. We are starting with Feet-ness Boxing 1. Basic training. The action is already chosen. Let's use the camera movement to look at the different angles and zoom ins. If you look at Laura, she's moving very quickly. Pam, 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 pam. It's almost like a punch. Yeah, if you did punch every time she steps, hey, it basically matches the speed that we would punch with, because in the end this is our offensive or defensive movement which we use to attack or defend, right? So if we do it slowly, like walking, then the movement has no meaning. It's pointless. Our opponent will see what we do. So that's why we need this like little snap. It's called like front and back step, but we think about it more like in different terms. I would call it even like a jump. I have seen people online recently calling it like glide. Pam, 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 pam. Okay, we zoom in. Which leg moves first in the exercise? If we look carefully at Laura movement, the direction in which we want to move, the leg in that direction moves first. So front movement is front leg first. 1, 2. Back movement, back leg is first. Pam, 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 pam. But all this happens very quickly, so it's almost like it basically feels like a jump to me. That's how I like to think about it. I push off my back leg to move forwards. Okay. Actually, it's very basic technique. Just moving forwards, like we are not even throwing punches here. So this is one of the things I think everybody should learn first. Like even before jab, I think that learning to move is important. So now I will keep my guard tightly and we will do the training and see how it goes. Let's try to get into the rhythm. それでは実際にやってみるわよ。I'm ready. So, boxing stance. 足の位 Everybody 置を should 確 know 認す it るわ by よ。 now. 構えて。前後ろでリズム取るのよ。1、2、1、2、前、後ろ、前、後ろ。それでは前後に歩くわよ。前足から前へ歩いて。 Bit early. 後ろへ戻る。 Pam, 前へ行くときは前足から。 tan, tan, 後ろへ行くときは後ろ足から。 tan, 足が反対になってはダメよ。 tan, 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 これを素早く行うとステップになるわよ。せーの、前ステップ。 tan, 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 後ろステップ。 tan, tan, はい tan, 前足から着地。 tan, tan, 後ろ足の引き寄せ。 tan, tan, はい tan, 必ず基本の姿勢で着地するわよ。 tan, はい tan, 前 tan, tan, 後 tan, ろへ。あと8回 tan, 前ステップ。 tan, tan, tan. 後ろステップ。はいパン1、2、3、4、パン5、6、7。はいパンステップイン。パンバックステップ。はいパン前後ろへ。あと4回前ステップ。後ろステップ。はい前足から後ろ足から。はいステップイン。バックステップ。はい前
後ろへ。悪くないわよ。はい、 Okay, OK so よ。 in basic training, there are literally no problems, zero problems. もっと上を目指せるわよ。 Except me, like having bad timing. Which I obviously like can feel when I moved too early, when I moved too late. It's very easy to notice. So all the okays that I got, they are valid. The perfects, yeah. Let's do it one more time. I will try to do more perfects. So front leg first, forwards. Back leg first when we move backwards. Keep the boxing stance, pam, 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 pam. Okay, let's do it. Let's do it again. それでは実際にやってみるわよ。足の位置を確認するわよ。構えて。前後ろでリズム取るのよ。121前後ろ前後ろ。それでは前後に歩くわよ。前足から前へ歩いて。後ろへ戻る。前へ行くときは前足から、後ろへ行くときは後ろ足から。足が反対になってはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの、前ステップ、後ろステップ。はい、前足から着地、後ろ足の引き寄せ。はい、必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい、前後ろへ。あと8回。前ステップ、後ろステップ。はい、1234567。はい、ステップイン。バックステップ。はい、前後ろへ。あと4回。前ステップ、後ろステップ。はい、前足から後ろ足から。はい、ステップイン。バックステップ。はい、前後ろへ。いい感じよ。はい、 OK よ。Okay, right now I was bouncing a little bit more. I was bouncing a little bit more on my legs. You could easily see that I am going a little bit up and down to feel the rhythm a little bit better. And I think this sometimes caused my movement to be registered a little bit too early. But I got more perfects in this round. Let's change to the left and right step. The theory is the same, the principle is the same. In the game at least, it's very simple. If you move left, let's zoom in. We move left, the left leg move first. Right, the right leg move first. Pam, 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 pam. And important thing here, I think, would be to not move too much. Yeah, like don't bring the legs on one line. Keep the basic stance all the time. With every step, we are in basic stance after each step. Right? If we cross our legs, or one leg is directly behind our other leg, we are doing something wrong. Stop, reset, boxing stance, pam, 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 and then try it again. From the view from the front, and it's snappy, see? Pam, pam. Oh, it's even faster than tick, tick, tick. Okay, let's go. No talking. Let's talk less and do more. So left and right movement. それでは実際にやってみるわよ。 Let's do this, Laura. 足の位置を確認するわよ。構えて。前後ろでリズム取るのよ。
1、2、1、2、前、後ろ、前、後ろ、それでは右へ歩くわ Remember よ。 to not keep your heel down. 右足から Ah, 右へ歩い first て right. 左へ戻る。はい右へ行くときは右足から、はい左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの、右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい、必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい、右へ左へ、あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、1、2、3、4、5、6、7。はい、右ステップ、はい左ステップ。はい、はい右へはい左へ、あと4回。はい右のサイドステップ、はい左のサイドステップ。はい、はい右足からはい左足から。はい、はい右ステップ、はい左ステップ。はい、はい右へはい。左へ。動きをよく見るのよ。 Okay, that はい、 went オッケーよ。 bad. That was not so good. I am wondering if まず it ま had ずね、 something to do with the calibration. When we have the yellow and not the green symbols. 10 misses. I skipped too fast. But we got 10 misses. So I wonder if it had to do anything with the yellow symbols. Because I was prepared to move left first, but she wanted to go right first. So this is something that I butchered. So let's do it directly again. Hey, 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 hey. I will use a line それでは実際にやっ on て my みるわよ。 floor. Now I am on the left side of the line, and now I will be on the right side of the line with both of my legs. So this is the distance that I will be covering. Hop, hop. Or trying to cover. Let's focus. Basic stance is there. First movement is towards the 足の位置を確認するわよ。構えて前後ろでリズム取るのよ。 basic stance. 1、2、1、2、前後ろ前後ろ。それでは右へ歩くわ Guard よ。 tight. 右足からはい右へ歩いて左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの、右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい、必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい、右へ左へ、あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、1、2、3、4、5、6、7。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ左へ、あと4回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、右足から左足から。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ左へ。動きをよく見るのよ。はい、オッケーよ。 Okay. Now it went much better. 10 perfect, 悪くない 7  感じだったわね。 okays, 7 misses. What I think? Oh, now I don't think my movement was bad, but when I did it faster and it matched, I think it matched the movement that Laura does. I got better score. I got no misses. So let's try to do it again. And what I will be paying attention to in this movement again is speed, how fast I move. Let's see. Hey, hey, pa-pam, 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 pa-pam. It's very, very quick how she does it. Hey. Yeah, it felt to me like the sideways step was faster, but no, it's pretty much the same. It's just more difficult. Hey, it's just more difficult to me. I'm more used moving forwards and backwards than moving sideways.
So this is just skill issue. This is what I think. It's also more difficult to cover distance with this. Hey. Yeah, I think it's more difficult movement. Let's try again. The goal will be to match the speed Laura does. Papam, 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 papam. Should I change それでは sides? 実際にやってみるわよ。 I'm more used to this side. This is my stronger side. Let's see. Is it skill issue or not? 足の位置を確認するわよ。構えて。 Focus. 前後ろでリズ Arms ム取 don't るの move. よ。 I'm keeping my 1 guard tight. 1 2 Avoid 前 shaking 後ろ my hands. 前後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足からはい右へ歩いて、左へ戻る。はい右へ行くときは右足から、はい左へ行くときは左足から、はい体が正面を向いてはダメよ。はいはいこれを素早く行うとステップになるわよ。せーの、はい右のサイドステップ、はい左のサイドステップ。ははいい、上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい、必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい、はい右へはい左へ、あと8回、はい右のサイドステップ、はい左のサイドステップ。はい、はい1、2、3、4、はい5、6、7。はい、はい右ステップ、はい左ステップ。はい、はい右へはい左へ、あと4回、はい右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、 It feels 右 way 足から more difficult 左 than 足から front back step. はい、はい右ステップ、 Ah! 左ステップ。はい、はい右へはい左へ。いい感じよ。はい、 Okay. OK よ。 So far, I will rest a little bit. ノリは I got 悪くなかった 19わね。 perfect. I got 19 perfect. You can see it here. How it feels. I think the effort is pretty much similar. But the... No, how do I say it? It feels like the effort is similar, but there's more intensity now to get the perfect score. I hope that explains the thing a little bit better. Like, I put effort into the movement, but to get the actual score, it's like more bam, bam, bam. It has more intensity in it. All I tried was to try match the speed Laura does, and we improved from 10 misses to 1 miss. The movement is not very big. I did a little bit smaller steps this time. Hey. Like half the distance that I explained earlier. I had the line and I wanted to step over it with both feet. Now I had the line as a half this distance measurement. So only one leg crossed the line. So just to see that it was no fluke. Like the front and back step, I think there is no conversation needed about it much. It works nicely. The side step, I struggled in the beginning. I am improving on it, thinking about what I might have done wrong. It's not about, oh my god, I'm so tired and I got no point, 10 misses. No, it's not like that. I'm thinking what can be improved and still keep the boxing technique accurate, right? And just keeping the accuracy, like believing in the boxing techniques. We got only 1 miss previously. So let's focus again. Basic boxing stance. それでは実際にやってみるわよ。I think I'm ready. Change the scene. Let's go. 足
足の位置を確認するわよ。構えて。前後ろでリズム取るのよ。1、2、1、2、前、後ろ、前、後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から右へ歩いて、左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい。上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい。必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい。右へ、左へ。あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい。1、2、3、4、5、6、7。はい。右ステップ、左ステップ。はい。右へ、左へ。あと4回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい。右足から、左足から。はい。右ステップ、左ステップ。はい。右へ、左へ。悪くないわよ。Hey, that was はい、 bad. OK よ。 But I didn't feel I moved as intense Mazu, as ne? in the previous one. 9 misses. Again, a little bit rest. And I will do it again. The most important, I think, is getting the yellow ones, especially the timing correctly. If you get timing correctly for the yellow ones, that increases the accuracy that the step will be scored when the green symbols comes. That's how it feels to me, based on observation. So the first leg to move is the one that's in the direction we are moving in. Right leg to the right, left leg to the left. And it's pump. We are trying to avoid punch and counter attack. Weak, intense movement. Hey, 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 hey. I think this will be the last try, no matter if we get misses or not. I need like this mindset, like I have to do my best. Otherwise this test will be useless, right? So I have to do my best. This is the last one, and then we're moving to Feet-ness Boxing 2. それでは実際にやってみるわよ。I think I'm pretty much warmed up now as well. But it is a little bit warm today in my room. Oh my god. Oh my god. Hey. Hey, hey. 足の位置を確認するわよ。構えて。前後ろでリズム取るのよ。1、2、1、2、前、後ろ、前、後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から右へ歩いて、左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい。上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい。必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい。右へ、左へ。あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい。1、2、3、4、5、6、7。はい。右ステップ、左ステップ。はい。右へ、左へ。あと4回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい。右足から、左足から。はい。右ステップ、左ステップ。はい。右へ、左へ。悪くないわよ。はい、OK よ。I think the timing was bad for me. My timing was not so ま good. ずまずね。The window error is a little bit narrow. So I would say it's strict. The game is strict, but the tracking itself is not
part. And it's doable. There's a lot of things to focus on. Speed, distance, intensity. Right? But that's why we're doing it. This is fitness boxing. We want to get the most of this game. Right? So we cannot do it like, okay, I will turn off this movement and then I will get better score. I should think like, maybe I should move bam with more intensity. This will improve my fitness more and I will get better score. It translates better to like the numbers on the screen. That's what I think. That was my rant. Oh my god, I'm ranting so much today. Should I rename myself? There is already popular streamer that has name similar to ranting. I want to do it one more time. Pew pew pew. それでは実際にやってみるわよ。やってみるわよ。Scene number 3. 足の位置を確認するわよ。構えて。前 And it 後ろで seems リ like ズム取るのよ。 it's more difficult for me to get score from the left than the right. 前後ろ前後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から、はい右へ歩いて、はい。左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの、右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい、必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい、右へ左へ、あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、1234567。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ左へ、あと4回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、右足から左足から。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ左へ。動きをよく見るのよ。はい、オッケーよ。もっと上を目指せるわよ。 8, 11, 5. I think that's pretty much fair. So after I tried quite a lot now, so I am at the point where I think it's skill issue mostly. It's doable without shaking the Joy-Cons. I kept my guard up, the arms didn't move. I tensed even like my whole upper body to make it only leg movement, and then in 2 attempts I tried to bounce a little bit more, up and down, pam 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 pam, which helps me with rhythm. And I think the bounce can have a negative or positive effect on the scoring, because it is quite a bit movement going into the Joy-Con, which can be registered as a side step. Actually, I want to like keep trying and like make my statement like this has to definitely be my skill issue. The biggest problem I have is from myself to have like bad timing. I'm wondering how much the timing affected my misses and how much was it just everything else affecting my score. Because you can easily see when I move way too early or too late. それでは実際にやってみるわよ。 So the scoring window is definitely very narrow for this movement. Let's go. Let's go. 足の位置を確認するわよ。 I actually need this. 3、
て。前後ろでリズム取るのよ。Here you go. 1212前後ろ前後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から右へ歩いて左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの、右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい、必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい、右へ左へ。あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、1234567。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ左へ。あと4回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、右足から左足から。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ左へ。悪くないわよ。はい、OK よ。Okay. I think I have next point to think about. 悪くない感じだったわね。 8 misses. So it's like 50-50 so far. With more perfects and okays in total. It's 24 steps, okay. And more than half gets scored. Dun dun dun. So one of the things, when the symbol, the green symbol, gets into the scoring zone, this is where our movement should already be finished. That's definitely true. And there's another thing I want to try out now. それでは実際にやってみるわよ。足の位置を確認するわよ。構えて。前後ろでリズム取るのよ。 So I have my guards tight, but the hands are relaxed 前後ろ前後ろ。 because それ we では don't 右 throw へ歩くわ punches よ。 when we are tense. 右足からはい右へ歩いてはいはい左へ戻る。はいはい右へ行くときは右足から、はい左へ行くときは左足から。はい体が正面を向いてはダメよ。はいこれを素早く行うとステップになるわよ。せーの、右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい、必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい、右へ左へ。あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、1234567。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ左へ。あと4回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、右足から左足から。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ左へ。動きをよく見るのよ。はい、OK よ。もっと上を目指せるわよ。 Okay, now we got 11 misses. This is not looking good this time. Dun, dun, dun. Actually, I believe this version of the game might have the strictest scoring system. Even if I do the whole stream only with this version of the game, I think it's worth the time. Because everything that we do here, while keeping the correct techniques involved into the practice, it will transfer to the other versions perfectly. Let me fix my floor mat a little bit.
はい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 。Okay. Next attempt.それでは実際にやってみるわよ。 Alright, let's do this. Let's move on to the actual workout. Press the buttons. 足の位置を確認するわよ。構えて。前後ろでリズム取るのよ。1212前後ろ前後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から右へ歩いて左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい。上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい。必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい。右へ左へ。あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい。1234567。はい。右ステップ、左ステップ。はい。右へ左へ。あと4回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい。右足から左足から。はい。右ステップ、左ステップ。はい。右へ左へ。動きをよく見るのよ。はい、OK よ。Mm-hmm. What went wrong this time? もっと上を目指せるわよ。 Zero. Look, we had only perfects or misses. What could be the reason? Most probably reason that the left side is less reactive. Is it timing? Pum. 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 Hey. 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 Pum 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 pum. In this round, I did more bouncing. Hey, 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 hey. Because this is what the game teaches us. No matter what we do, we are in the front and back movement, or how I prefer to do it is like just bounce up and down. I'm actually sweating just from this movement. This is how intense it is for me. And well, it is quite warm. For some reason my heater is also pretty warmed up. If I change that stance, it will be more difficult for me in the different stance. Hey, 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 hey. Let's do at least once in the south path. Hey, hey. それでは実際にやってみるわよ。 My other leg, my other foot is a little bit strained already from all the jumping. So maybe my other leg will be doing better. And 足 the の位 right 置を leg is 確認するわ actually よ。構え tired て。 from 前後ろで the リズム取るの accumulation よ of。whole week 1、2、 training. 1、2、前、後ろ、前、後ろ。それでは左へ歩くわよ。左足から左へ歩いて右へ戻る。左へ行くときは左足から、右へ行くときは右足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの。左のサイドステップ、右のサイドステップ。はい。上半身の姿勢 So を崩 just しては like ダメよ。 walking, it does 必 completely ず基 nothing. 本の姿勢で着地するわよ。はい、はい左へ、はい右へ。あと8回、はい左のサイドステップ、
はい。右のサイドステップ。ははいい。1、2、3、4、5、6、7。はい。はい。左ステップ。 Okay, so I just walking. That's completely nothing. 右ステップ。 That was quite それ obvious, では but 実際にやっ I てみるわよ。 wanted to try it anyway. Let's do it with the proper technique 足の位置を確認するわよ。 of 構 an えて intense step 前後ろでリズム取るのよ。1、2、1、2、 glide. 前、後ろ、前、後ろ。それでは左へ歩くわよ。左足から左へ歩いて右へ戻る。左へ行くときは左足から、右へ行くときは右足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの。左のサイドステップ、右のサイドステップ。はい。上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい。必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい。左へ、右へ。あと8回。左のサイドステップ、右のサイドステップ。はい。1、2、3、4、5、6、7。はい。左ステップ、右ステップ。はい。左へ、右へ。あと4回。左のサイドステップ、右のサイドステップ。はい。左足から、右足から。はい。左ステップ、右ステップ。はい。左へ、右へ。動きをよく見るのよ。はい、OK よ。 Did I get 100% misses? あら、諦めちゃうの？ One perfect? No, I did not give up. Never gonna give you up. Never gonna let you go. Orthodox. Hey. Maybe the game is getting tired. Every time we do it, the game is getting more tired. As I do believe that the settings should be adjusted already last time we played, because I'm using the capture card settings. What's this? Had a rumble. Oh. Ah, okay. There is no timing adjustment in this version of the game. Oh. That's that's something I missed on noticing. That's something that I have not noticed. Since we are doing the leg movement, we should have manual camera so that we can see our Laura's leg movement all the time. So basic training. Okay. So now that could explain the struggles I had with the timing. So let's go punches movement. In the other versions of the game, my timing is -10 for visual and audio. The synchronization, the reason is the switch is connected to PC, capture card, then goes into OBS and gets displayed over here with me together, right? So that can be like even 1 second delay, or maybe even less, but even like half second delay, that makes a lot difference in the written games. So now let's try to adjust the timing and see how it helps me with getting the score on the left side as well, like moving to それ the では left. 実際にやってみるわよ。 I should move around one beat faster probably. Hi.
足の位置を確認するわよ。構えて。前後ろでリズム取るのよ。1、2、1、2、前、後ろ、前、後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から右へ歩いて、左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの、右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい、必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい、右へ左へ。あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、1234567。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ左へ。あと4回。右のサイドステップ、左のサイドOkay. That timing doesn't work. Sure, like something is completely wrong to get so many misses compared to the first like 5 attempts. ステップ。 It's getting worse and worse. それでは実際にやってみるわよ。 The more I try, the worse I get. Am I like overthinking? Should I just give up and say, okay, Feet-ness Boxing, I'm sorry, your 足 side の位置を steps 確 suck. 認するわよ。構えて。前後ろでリズム取るのよ。12122、前後ろ、前後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から右へ歩いて、左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの、右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい、必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい、右へ左へ。あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、1234567。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ左へ。あと4回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、右足から左足から。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ左へ。動きをよく見るのよ。はい、OK よ。 Okay, 悪くない感じだった so わ my ね。 bouncing up and down might be affecting negatively this game. The next attempt. So now it was 13 misses. It was not completely missed. For the next round, I will do it more like front and back bounce, or like no bounce at all. Let's go. Try, let's do hydration. 水分補給しろそれでは実際にやってみるわよ。水分補給。白のや白よな。This model that I'm using today actually feels pretty nice. I like the style, the shirt and then something over it, and the pants are a little bit below the knee. I have an original design, but I'm not skilled enough yet to build it, and not rich enough to commission someone to do it. That's why I'm using mostly free models. Okay, so no bouncing up and down. Let's try it. 足の位置を確認するわよ。構えて。 This movement is 前後ろでリズム to 取る the の right. よ。12122、前後ろ、前後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から右へ歩いて、左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。
これを素早く行うとステップになるわよ。せーの、右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい、必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい、右へ左へ、あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、1234567。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ左へ、あと4回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、右足から左足から。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ左へ。悪くないわよ。はい、OK よ。Half もっ half と上を again. 目指せるわよ。 But I think I'm getting on the right track. Next, no resting. I want to like remember the feeling. That's how we should learn also the movement. Once you get into something, like remember そ the れでは feeling, 実際にやってみるわよ。 try to replicate it or improve it. That's how we work in fitness. It feels right. 足の位置を確認するわよ。構えて、前後ろでリズム取るのよ。1212、前後ろ前後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から右へ歩いて左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの、右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい、必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい、右へ左へ、あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、1234567。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ左へ、あと4回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、右足から左足から。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ左へ。動きをよく見るのよ。はい、OK よ。Ah. I put a lot of effort into this 悪 one. くない感じだったわね。 Again, half half. It's mostly the left side. I am doing something wrong on the left side because it's difficult to believe that you can do one side better than the other side. That's difficult to believe. Like no, what I wanted to say is like it's difficult to believe that the detection on one side is better than the other side. It's the same movement basically. It's just direction that changes. We should be performing. Hey, what's different here? Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. What's different? To perform a right step, step to the right with your right foot and then pull your left foot quickly, important, quickly along. The verse is a left step where you step to the left with your left foot and then quickly pull your right foot along. Pull the right leg along. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. What should we do here?
My floor mats are moving so much from all this. I feel like rubber mats that are pretty heavy, and they are connected with like plastic thingies, but it doesn't do that much. Put this here. That also won't do much. It's not thick enough. Hold my floor mats in place. Again. それでは実際にやってみるわよ。 Until you perfect the movement. 足の位置を確認するわよ。構えて。前後ろでリズム取るのよ。1、2、1、2、前、後ろ、前、後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から右へ歩いて。左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの、右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい、必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい、右へ左へ。あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、1、2、3、4、5、6、7。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ左へ。あと4回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、右足から左足から。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ左へ。動きをよく見るのよ。はい、OK よ。 Is it half again? With ま more ずまず misses. ね。 How did I do the first round so good? Was it because I was fresh? With full energy? Maybe. Let's practice with Laura on the main screen for a few times. Okay. Maybe my step is too big. This is where my foot is now. Getting tired more now than during the actual exercise.それでは実際にやってみるわよ。 Let's go, Laura. Give me your strength. 足の位置を確認するわよ。構えて。前後ろでリズム取るのよ。1、2、1、2、前、後ろ、前、後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から右へ歩いて、左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの、右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい、必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい、右へ左へ。あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、1、2、3、4、5、
右ステップ左ステップはい右 I'm trying like all kind of stuff. Silly stuff. Let's retry from the beginning. Let's reset そ the れでは mind. 実際にやってみ The るわよ first rounds were actually good compared to all this. We had 0 misses.「足の位置を確認するわよ構えて前後ろでリズム取るのよ1212前後ろ前後ろそれでは右へ歩くわよ右足から右へ歩いて左へ戻る右へ行くときは右足から左へ行くときは左足から体が正面を向いてはダメよこれを素早く行うとステップになるわよせーの右のサイドステップ左のサイドステップはい上半身の姿勢を崩してはダメよはい必ず基本の姿勢で着地するわよはい右へ左へあと8回右のサイドステップ左のサイドステップはい1234567はい右ステップ左ステップはい右へ Oh my god. Seriously. Man, what is wrong with this? I will watch archive and I will be looking at the beginning first 5 rounds and be like, what did I differently between the first rounds and now? That I am getting so many misses now. Should I restart the game? 左へ Let's restart the game. Let's try everything. Should I check the battery level? Battery is fine. The controllers are fine. Maybe it's interference. Let's see. Turn off Bluetooth. Disconnect the internet from this device. Yeah, turn off the Wi-Fi. Okay. So the switch is directly in front of me. The game is turned on fresh. Let's turn off the capture card. Oh yeah, it's turned off. The capture card preview from the second device. Freeware. Feet-ness Boxing Feet-ness Boxing. So the sound does come with delay. Hello, bot. What did I turn on? What is それ that? では実際にやってみるわよ No. What did I turn on?お疲れ様 Oh yeah, I turned on tutorial. Okay, let's take into account the timing. How much faster should I move?
それ compared で to は what I 実際にや see. ってみるわよ。足の位置を確認するわよ。構えて。前後ろでリズム取るのよ。1、2、1、2、前、後ろ、前、後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から右へ歩いて、左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの、右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい、必ず基 No, 本 this makes no sense. So in the beginning, we like の didn't pay 姿勢で attention 着地 to するわよ。それでは実際に delay やっ at てみるわよ。 Let's try for the accuracy again 足の位置を確認するわよ。 on 構 the えて。 screen. 前後ろでリズム取るのよ。1、2、1、2、前、後ろ、前、後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から右へ歩いて、左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの、右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい、必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい、右へ、左へ。あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、1、2、3、4、5、6、7。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ、左へ。あと Again. 4回。それでは実際にやってみるわよ。What did I do differently? 足の位置を確認するわよ。構えて。前後ろでリズム取るのよ。1、2、 Focus on the 1、 legs. 2、前、後ろ、前、後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から右へ歩いて、左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの、右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい、必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい、右へ、左へ。あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、1、2、3、4、5、6、7。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ、左へ。あと4回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、右足から左足から。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ、左へ。悪くないわよ。はい、OK よ。まずまずね。Okay, so let's trust in the timing. Still 50-50 with majority. Actually, let's take this away. For now it's annoying me already. More perfects than misses. We are back on the right track. Let me catch a little bit breath. Get some encouragement for よ Uga. く頑張った。少し休憩だ。 QK da. Drink some water. Okay, this is my starting position. I also have squares on my floor, and I will use them
I'm not afraid to use my squares. Let's do this. Come on. We had some good rounds. それでは実際にやってみるわよ。足の位置を確認するわよ。構えて。前後ろでリズム取るのよ。121前後ろ前後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から右へ歩いて左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい。上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい。必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい。右へ左へ。あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい。1234567。はい。右ステップ、左ステップ。はい。右へ左へ。あと4回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい。右足から左足から。はい。右ステップ、左ステップ。はい。右へ左へ。悪くないわよ。はい、オッケーよ。まずね。Let's do this. I think I'm improving. This is going in the right それでは実 direction. 際にやってみるわよ。 Back, at least back to the results from the first rounds or similar. We have more hits than misses. Right, Laura? Let's do our best. This is 足の my 位置を確認するわよ。構 boxing えて。 stance. 前後ろでリズム取るのよ。121前後ろ前後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から右へ歩いて左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい。上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい。必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい。右へ左へ。あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい。1234567。はい。右ステップ、左ステップ。はい。右へ左へ。あと4回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい。右足から左足から。はい。右ステップ、左ステップ。はい。右へ左へ。いい感じよ。はい、オッケーよ。 Okay. ノリは悪くなかったわ Only ね。 3 misses. Okay, so what I will be researching next for my side step is pump, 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 pump. Hey,
let's think about our TV or Nintendo Switch better, because it's smaller. Our Nintendo Switch is our opponent, so when we sidestep, we want to keep our Switch in front of us. So after, if we punched after our step, let's go full screen again. If you punched after our step, bam, then the punch would go in the direction of the it's my bot only. So if I punched after the step, hey, I should be facing in the direction of the switch all the time. So let's try again with this in mind, but I will not actually punch. I will just hey, try to keep the movement compact and intense. Well, the intensity is obvious. We are trying to keep the intensity since the very beginning. Hey. I need to put something on the floor while I rest to keep my floor mats from moving. This might help a little. Okie dokie. Hopefully this holds. So think of your TV or Nintendo Switch as an opponent and keep facing it. Let's go. Begin training. Change the scene already. Let myself それでは実際にやってみるわ time よ to focus. Give myself time to focus. Switch is my opponent. I will defeat you today. 足の位置を確認するわよ。構えて前後ろでリズム取るのよ。1-2-1-2前後ろ前後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から右へ歩いて左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの、右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい、必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい、右へ左へ。あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、1234567。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ左へ。あと4回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、右足から左足から。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ左へ。悪くないわよ。はい、OK よ。Okay, so I was not shaking. I think まず the まずね。 focus on the console was so. I might have had some timing problems because I was not looking at the screen. I was counting more, focusing on the rhythm of the beat and punches more than the visual cues. So 12 for 8. We are still at the 8 to 10 misses. I would like to be consistent with no more than 5 misses. This would be a nice goal to achieve.
は実際にやってみるわよ。足の位置を確認するわよ。構えて。前後ろでリズム取るのよ。1、2、1、2、前、後ろ、前、後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から右へ歩いて、左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい。上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい。必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい。右へ、左へ。あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい。1、2、3、4、5、6、7。はい。右ステップ、左ステップ。はい。右へ、左へ。あと4回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい。右足から、左足から。はい。右ステップ、左ステップ。はい。右へ、左へ。動きをよく見るのよ。はい、OK よ。Yeah, I have another thing to try out. Oh my god, 15 まず misses. まずね。 That was not better. Next thing I want to try out. Mm-hmm. それでは実際にやってみるわよ。足の位置を確認するわよ。構えて。前後ろでリズム取るのよ。1、2、1、2、前、後ろ、前、後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から右へ歩いて、左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい。上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい。必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい。右へ、左へ。あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい。1、2、3、4、5、6、7。はい。右ステップ、左ステップ。はい。右へ、左へ。あと4回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい。右足から、左足から。はい。右ステップ、左ステップ。はい。右へ、左へ。動きをよく見るのよ。はい、OK よ。まずまずね。Ah, my Joy-Con case opened up. Again, 11 misses. I'm leaning towards like giving up on the Feet-ness Boxing one. It felt good during the first rounds, but for some reason at one point it's me who is doing the workout. I got 0 hits. I had 100% misses already. So from that point I managed to get back to the 50% score. Doshio. What should I do? Well, now let's go next round.
それでは実際にやってみるわよ。足の位置を確認するわよ。構えて。前後ろでリズム取るのよ。1、2、1、2、前、後ろ、前、後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から右へ歩いて、左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの、右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、上Still failing. 半身の姿勢を崩してはダメよ。それでは実際にやってみるわよ。Still failing. 足の位置を確認するわよ。構えて。前後ろでリズム取るのよ。1、2、1、2、前、後ろ、前、後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から右へ歩いて、左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの、右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい、必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい、右へ、左へ。あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、1、2、3、4、5、6、7。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ、左へ。あと4回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、右足から、左足から。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ、左へ。いい感じよ。はい、OK よ。Is it more than 50%? 5. ノリは悪くなかったわね。Let's do this. And this button. やるじゃん。やるじゃん。Go directly into the next. I will be focusing on the yellow ones それ right では now. 実際にやってみるわよ。 The calibration might be the point in the end. The most important element for fitness boxing 足の位 1. 置を確認するわよ。構えて。前後ろでリズム取るのよ。 Focus on yellow ones. 1、2、1、2、前、後ろ、前、後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から右へ歩いて、左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの、右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい、必ず基本の Okay, 姿 let's start. 勢で着地するわよ。それでは実際にやってみるわよ。足の位置を確認するわよ。構えて。前後ろでリズム取るのよ。1、2、1、2、前、後ろ、前、後ろ。それでは右へ歩くわよ。右足から右へ歩いて、左へ戻る。右へ行くときは右足から、左へ行くときは左足から。体が正面を向いてはダメよ。これを素早く行うとステップになるわよ。せーの、右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい、必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい、右へ、左へ。あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、1、2、3、4、5、6、7。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ、左へ。あと4回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、右足から、
左足からはい右ステップ左ステップはい右へ左へそうよはい OK よ Yes, I got it. 2. この結果 Two 当然 misses. ね So I got 5 misses. Then I restarted the next one. Now I got 2 misses. If I manage to do it 2 more times without shaking my Joy-Cons, then I think I understand everything about this movement now. Well, almost everything. Enough to get a score. Yosh, let's get some praise here. ここで出し切るんだ。 No, this is not praise. This お one. 前の頑張り見てるからな。 Yeah. お前の頑張り見てるからな。 Hopefully someone is watching my efforts. So, let's お前 do なら this で one. きる。いけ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 。 IKKKK. Yosh. So calibration first. Get the intense movement. それでは実際にやってみるわよ足の位置を確認するわよ構えて前後ろでリズム取るのよ1212前後ろ前後ろそれでは右へ歩くわよ右足から右へ歩いて左へ戻る右へ行くときは右足から左へ行くときは My timing 左 is 足 off. から体が正面を向いてはダメよこれを素早く行うとステップになるわよせーの、はい右のサイドステップ左のサイドステップはい上半身の姿勢を崩してはダメよはい必ず基本の姿勢で着地するわよはい右へ左へあと8回右のサイドステップ左のサイドステップはい1234567はい右ステップ左ステップはい右へ左へあと4回、右のサイドステップ左のサイドステップはい右足から左足からはい右ステップ左ステップはい右へ左へいい感じよはい Yosh. That's one. I said twice. If I manage to ノリは悪くなかったわね get below 5 two more times, then that means I can move on. So that's 1 out of 2. And it's total 4 times that we got improved score. Yosh. This is going well. よく頑張った。少し休憩だ。 Short rest. I think from the working shoes that I wear during my full-time job, I developed a little bit pain in the foot, right foot. It doesn't affect me much now during the boxing, but I'm conscious of it. I have to think of solution how to heal it fast. Especially that boxing demands a lot of strength in the feet. I will drink 1 sip of water and then I can continue. Do it one more time. Obviously the more difficult part is after doing the basic training to combine the stepping movements with the punches. This is like yet another level. I hope there are like enough people that don't focus as much on the misses and perfect hits and really focus on their own fitness like it should be. We want to do this game mainly for fitness, and it should
be a little bit fun for us. Yeah, losing is never fun. But as you can see, I worked hard and my technique is still accurate. I moved without checking my arms. The movement was compact and quick. I feel like I can throw strong punches from my side step. Actually, the movement might be even better than in the middle of the workout today. But yeah, I think my side step is pretty good. So this is a fair score, 70, perfect, 6 okay, which is based mostly on the timing that I move in. With proper understanding of the technique, I can do this, and you can do this.それでは実際にやってみるわよ。 Hey Laura, let's do this one more time. And I will see you in the second version of Feet-ness Boxing. So I might restart stream when I change the version. It will be easier if I eventually decide to make a video. It will be easier to edit. 足の位置を確認するわよ。構えて。前後ろでリズム取るのよ。1、2、1、2、前、後ろ、前、後ろ。それでは右へ歩くわよ。Hey. 右足から右へ歩いて。Compact. 左へ戻る。はい、右へ行くときは右足から、はい、左へ行くときは左足から、はい、体が正面を向いてはダメよ。はい、はい、これを素早く行うとステップになるわよ。せーの、右のサイドステップ。左のサイドステップ。はい、上半身の姿勢を崩してはダメよ。はい、必ず基本の姿勢で着地するわよ。はい、右へ左へ。あと8回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、1、2、3、4、5、6、7。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ左へ。あと4回。右のサイドステップ、左のサイドステップ。はい、右足から左足から。はい、右ステップ、左ステップ。はい、右へ左へ。そうよ。はい、OK よ。 My hands didn't move at all. It was all legs. 22-2. 完璧じゃない。And why does the first version of the Feet-ness Boxing, it does not have the adjustment, video and audio adjustment -10, blah blah blah, the delay latency. This version doesn't have it, but somehow I can get the timing correctly. How does this happen? Does this game have no latency? Is it like smaller file? But yeah, I think I can move on. We did the side steps, front step, there were no problems at all. In my opinion, the side step was more difficult, and we did it. We did it. Yeah, let's not think about the blue ones today. We will leave the blue ones for the next time. I will stop the stream to create separate archive and file on my computer, and in that time I will rest and change to Feet-ness Boxing 2. See you in a second.